Malawi Brief. Tsopano tikupasirani programu ya kulinji pa Times Radio lero pa 17 February 2026. Lugambirana nkhani khudza thandizo limene anthu amakapeza mzipatala za mdziko muno patuluka kafukufuku kapena nkhani imene atula nkhani ochokera mnyumba zowulutsa mawu kapena zosindikiza nkhani zosiyanasiyana alemba nkhani imene yokhudza katangale amene akuchitika mzipatala za boma za mdziko muno. Ngakhale zipatala zizili zaulere anthu zadziwika kuti anthu amalipiritsidwa ndithu ndalama zimalipiritsidwa mwanseri kuti munthu alandire thandizo mwachangu. Kutotheka nopita chipatala wapeza thandizo sili kupezeka koma mukapita nkena kachi akuti thandizo limapezeka. Ndiye tifuna timve kuti kodi zuyenda bwanji pamenepa. Tikhaenda alendo wathu George Jobe amene ndithu amathirapo ndamanga pa nkhani za umoyo kapena amenyera ufulu okhudza thandizo la za umoyo. Tikhaenda Anthony Masamba wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yona za umoyo komanso ndithu Innocent Mphongolo amene thandizire kunikira nkhani mstudio muno. Tili ndatola nkhani athu Jason Malowa, Nathan Hara komanso ndithu mmodzi amene ndi mphatso mbang'ombe kuchokera kudowa. Tiyambe alendo wathu pa line pa chifukwa ndi yayi amenewa akonzeka pa kanthawi. Innocent choyamba tingokulandiriratu ku programu ya kulinja lero. Zikomo kwambiri office. George Jobe pa line mukundiva ati? Hello Jobe. Hello. Tikhalenso nda Anthony Masamba pa line pa amene ndithu ndi wapampando wa komiti yona za umoyo ku nyumba ya malamulo nawonso ndithu atifotokozere mbali yawo ya nkhani. Ndiye tiyambe ndi Innocent Mphongolo mstudio muno. Innocent patuluka kafukufuku amene akusonyeza kuti mzipatala za mdziko muno anthu akumalipira ndalama kuti alandire thandizo. Mera nena muchuluka kafukufuku amene wachitika ndithu kudzera ku nyumba zowulutsa mawu zosiyanasiyana. Choyamba mwina mbiri ya kafukufuku ameneyu chinachitika chani kuti nyumba zimene zichite kafukufuku ameneyu ndipo cholinga chake chinali chani? Mwina nene kuti gulu la atolankhani chatimati investigative journalist atolankhani amene amachita kafukufuku anali ndi chidwi kuti aone kuti mzipatala za mdziko muno mukumachitika zotani. Tifotokoze kuti izizi zikubwera chifukwa kuti zipatala za mdziko muno inu mukhoza kubwera tsiku lakuti anthu ena amapita kubwezedwa ati lero siziteka pamene ena mwina ali ndi 200,000 akalipira ndithu zimapezeka kuti awasuntha anati ya inuyo olomawa mukhoza kubwera tikupanga next leg. Ndi zinthu ngati zimenezozo zimene kafukufukuyu wapeza kuti anthu ena amasiya kuti ayolo atafa ife tilibe nazo ntchito ngati sakutipatsa ndalama aona kuti apanga bwanji koma amene alipatsa ndalama ndi amene tikuyenera kuwathandiza. So ndikhala ngati kusweka kwa chilungamo kuti ndalama ndi imene ikupanga decide kuti anthu athandizidwe ku nkhani za umoyo kapena asathandizidwe ku nkhani za umoyo. Ndiye mukafukufukuyu anayankhula ndi office ya ombudsman kapena kuti ombudsperson amene ananena kuti analandira mu 2025 malipota ma complaints about 16,000 ochokera mzipatala kwa malipota amenewo about 235 mwa malipota amenewo analokhudza kuti anthu zokhudza ndalama choncho kuti anthu ena amalipira amafusidwa alipire ndalama kapena iyayi amalipira pa zinthu zimene ndizosaoneka bwinobwino. So analipo ma cases about 235 2025 yoka amene analokhudzana ndi ndalama amene anthu anakadandaula. Nditi tiyangane zimene zotsatira zimene zachita ku mbiri ya zipatala za mdziko muno. Mbiri yaonongeka. By the way dzulo I think usiku nimaona kuti nduna ya za umoyo inapita soka yaenda ukamuzu central kumene kosi yakapeza kuti anthu ena analipira I think x-ray ngati nsaulapo about 200 something thousand kuti apange x-ray koma ndalama imeneyo sinapite mwanjira ina iliyonse kuboma. Ibita bwanji ikuoneka kuti ndalama yathera matumba mwa anthu. So
ndi zinthu zonena kuti chitulukire ni report limene lichale zinthu zambiri zikuchitika. Taona ena abweretsa akuti to free line kapena ayika nambala imene akuti mukakhala mwaona zinthu za mtundu umenewo mukhoza mayimba nambala imeneyo. So mwina timvaso kwa atolankhani athu kuti madera ena because anangopanga sample zipatala zowerengeka makamaka zikulu timva kwa atolankhani athu kuti kumadera kumene amakhala akapita ku chipatala kumene koko amathandizidwa motani, komano nkhani ndi imeneyo kuti zipatala zaulere ena akulipira kuti apeze access. Ndi nkhani yokuti malipiro akuchepa augwira ntchito za umoyo wa kapena umunthu unatha kapena iwo ndo ochepa kugwira ntchito ndi mwina zimachuluka pena basi khala frustration. Ukuona ngati chikuchitisa njani? Pali mafactors ambiri komano mwina ifeyo sitingathe kuyankhula on authority because mwina city pa ground kweni I think ajina Jobe George Jobe amene nawo program ndi anthu amene amakhala pa ground mwina akhoza kutipatsa chithunzithunzi cha mmene zilili. Tili ndi Anthony Masamba chairperson wa tikwadikira metera anthu ngati amene mwina amapanga kafukufuku wawo kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji chifukwa pena umati mwina ifati zipatala zikumadzadza kwambiri kapena mwina chifukwa kuti mwina anthu ogwira ntchito kuchipatala sakulandira ndalama zoyenera kapena kuchipatala kukwangovuta nkhani yokhudza ma ethics kuti ma ethics mwina anthu ena aganiza zonena kuti ayi ifeyo basi tizipanga mmene tateremo. So mwina tikamakamba nkhani za anthu ogwira ntchito za umoyo apa tukamba za service delivery kumakhala ma issues akusowa kwa mankhwala. Is it about kuchepa kwa malipiro kapena is about umunthu kapena kukanika kupanga follow ma ethics kapena ma systems athu ndi osakwanira kuti akumatha kupanga kubweretsa poyera zinthu ngati zimenezozo. So ndi nkhani zonena kuti tikhale nazo pansi tizikambirane tiziyang'ane mozama tipeze solution ku nkhani zimenezi. Tiyang'ane nkhani yokhudza zipatala za boma za ulere. Kodi Malawi sangakwanitse kulipira kumalipira zipatala zimenezi. Panachitikapo kafukufuku kuti Amalawi ndosauka inde koma ndosaukitsitsa kuti sangalipire onkandalama kakang'ono komwe mzipatala kuti mwina khaibeli chilidwe ungotha. I think sangakwanitse kulipira. It's a fact. Ndi zina zimene mwina makosa nawo atatunikire koma pakati apa I think panabwera ndondomeko zonena kuti anthu pakhale mwina ma paying sections muzipatala zina mbali zina anthu azitha kalipira kumeneko kuti mwina apange address mwina zinthu ngati zimenezozo komano ndi nkhani yonena kuti tikuyenera tikambirane tikuumitse pang'ono Innocent tiyese kulankhula ndi alendo athu aja palainipa zikhangati zakonzeka. George Jobe ochokera ku mukanalibe ku Mehen ndiyesa mamenyera ufulu wa anthu pankhani za umoyo mukundimva palainipa? Ndikumvani. Chabwino. Tikulandireni ku program ya Kulinji bwana, mwadzuka eti? Ine ndadzuka bwino atuka inu mwadzuka bwanji komanso omvera. Atadzuka omvera onso ndiyesa adzuka nchifukwa akwanitsa kumvera program iyi mauno. Anthony Masamba wa pampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yona za umoyo mukundimva palainipa? Ndikumvani. Mwadzuka bwanji bwana? Inu. Tadzuka. Tiyambe nda Jobe nkhani tu ndi imeneyi atolankhani ochokera nyumba zolutsa mawu zosiyanasiyana achita kafukufuku amene wapeza kuti anthu akumalipira mzipatala za boma kuti alandire thandizo. Jobe inu mwagwira ntchito imeneyi yomenyera ufulu wa anthu pankhani za umoyo kwa nthawi yayitali. Mungatiuze chani za nkhani ngati zimenezi? Chimene tinganene ife ndi chakuti nkhani siyabodza. Nkhani ndiyoona. Ndipo ifeyo ngati bungwe limene limalumikizana ndi anthu kuyimirira anthu Malawi muno ndakhala likumamvapo nkhani zakuti muzipatala mwathu anthu ogwira ntchito ena amapempha ndalama amakakamiza anthu pereka ndalama asati kupempha kupempha zilingani za ulemu kuti ukapandopereka ayi kumamakhala ngati kukakamiza kuti anthu apereke ziphuphu. Kufikira kuti zimamveka kuti muzipatala zina
chinankhala ngati chikhalidwe choti munthu kuti athandizidwe aperekepo ndalama. Izozo ndiye tikhoza kutsimikiza kwambiri, komanso kutsimikiza kwina ndikumene ngati zizona zimene timaona zinalembedwa dzulo kuti ngakhale anduna za umoyo amene umboni umene wonso ali nawo umene timavota anakumpita ku chipatala china chachikulu zimene amakafotokozera ndi umboni wa munthu amene anapereka ndalama kuti athandizidwe. Nkhani zina zimene zimamveka ndi zakuti mwina munthu ali pa nzere kuti apangidwe operation mwachitsanzo, amapezeka kuti pa nzere paja akhala kuti mwina pali anthu ambiri koma akapereka ndalama adumpha enawa amene alibe ndalama adupita kutsogolo. Koma vuto lino limene timakhala nalo mwina litubwera funso loti muchitepo chani, takhala titumikizana ndi anthu tikapempha anthu kuti atipatse umboni kuti angatochitira umboni. Anthu ambiri amapezeka kuti akukana, akunena kuti chipatala ndimapita ndi chomwechi ndeno mwina ndidzakalangidwa ndikadzapitako. Vuto limene timaliona ndi limenelo. Ena amene tinakwanitsa kuti tapeza umboni tinanenera ku Medical Council of Malawi. Kukapeza kuti tsiku lomva milandu kumpeza mabwana awo akubweranso, mabwana awo kumayankhulanso ngati kufuna kumuyikira kumbuyo munthu uja zimene zisanachite sanatani. Mamodi mabwana awo azifufuza zotsatira zake noti izizi. Tasangalala kwambiri kuti nyumba zofalitsa nkhani ku Malawi kuno zalemba ndi kuperekanso maumboni ena chifukwa choti mukafukufuku wawo anthu amawuzano zitsanzo zina. Ndiye ndikufuna kutsimikiza kuti mchitidwe umenewo ulipo. Mchitidwe umenewo sumachitika ndi gulu limodzi kuti mwina tingoti anamwino kapena amadokotala. Tikapeza kuti ena amene akupanga nawo mgwirizano umenewo ndi anthu ongothandizira chipatala kuja mwina okolopa aja. Ena amene amangotumidwa katengeni madokoja katengeni odwala mubweretse kuno amene ajawonso ena mwina amachita otumidwa ndiwowo nawo samatengerapo mwayi pa munthu amene akudwala. Ndiye munthu amene akudwala akufuna ululu uthe, wina akufuna m'bale wake achire kuti asataye moyo. Anthu amakhala paphuma lolowa mu ziphuphu ngati kupereka ziphuphu ngati zizi, kugulitsa katundu, kusakasaka ndalama zina. Tibwino tipitekaso kwa amasamba nkhani ndi imeneyo pali umboni okwanira kuti anthu akumalipira mzipatala zaboma kuti alandire thandizo. Kuti tiziti ntchito yachuluka mzipatalamu ioneka kuti service delivery sikufika pa mlingo wake, amala kukhalitsa mizere kuti athandizidwe mosakhalira. Ndezi mapezeka kuti basi angozatulutsanikena kake ngati mufuna zikuthekereni pano. Inachuluka ntchito mzipatalamu, ogwira ntchito ndochepa, ntchito inachuluka. Ma statistics akuonetsa chani? Nurse to patient ratio, doctor to patient ratio, kamukamba za zipangizo ndi zina zoterozo zimakhala bwanji mzipatalamu? Mukudziwa muli ndi kalondolondo wankhani ngati imene ya amasamba? Ndithokoza kwambiri. Choyambirira timafuna tiyamikire atolankhani athu Malawi munomu amene anapanga kafukufuku ameneyo kubweretsa poyera zinthu zimene zikuchitika mzipatala mwathumu. Nkhani monga mmene anene a Jobe sinkhani yachilendo. Katangale wakhala kuchitika mzipatalamu ungoti vuto like Mr. Job has pointed out imakhala lack of evidence kuti pakhale umboni wogwirika kwambiri malipoti amene akhala kunenedwa. Komano pali zifukwa zambiri zimene zimapangisa mavuto amene wawa. Mwachitsanzo human resources for health amene mukunena ogwira ntchitowo ndochepa kwambiri Malawi munomu. Chifukwa kuti tione recommendation ya World Health Organization patient to nurse ratio unoko ndiopesa chisoni kwambiri. Madokotala ndochepa, maclinician ndochepa. Zipangizo zogwira ntchito mzipatala mmene munso ndizochepa. Nde pazifika zimene zizi zakhala zopanga contribute kwambiri kuti katangale azichitika, komanso kuti tione malipiro ndochepa nawonso, malo ogwira ntchito komanso malo ogona, zifukwa zosiyanasiyana. Mwachitsanzo namwima kukhala ku 25 ku 25 kwakenso osati pasungwi koma mwina kutali uko chakudzenza uko. Nde kutachoke kudzenzako akwera atsike pasungwi, akakwera pasungwi kenako akatsika ku state center, ku city center, ku central.
so kuti muone transport yokha yochokera kwawo ukafika ku central muna kugwira ntchito ndi 4,000 akabwerera munaso 4,000 nde aje munthu amene uja malipiro ndochepa mapeto ake zoti zimene zizi pang'ono ndi pang'ono zimapangisa kuti anthu aja akakhala exposed ku practice imene ingapangise kuti iwo apange chiphuphu anthu ngati amenewa angalephera kupanga chiphuphu nde pali zifukwa zambirimbiri kungoti ndizomvetsa chisoni kuti pamene ngati dziko tikuyenera kuti tizipita patsogolo pa nkhani za health service delivery kubwerera mbuyo anthu ena nkumamwalira ena nkumavutika kumene ena nkumalumala kumene chifukwa chokuti akulephera kulandira thandizo loyenerera chifukwa chokuti iwowo alibe kuthekera kuti angapereke chiphuphu mwazina nditha kunena choncho ndi koma zimene zizi bwana Masamba zikuchita justify nkhalidwe umenewo zikuona zichita justify baboti nene sizikuona zichita justify komabe nthawi zina when people are exposed to such environments they are not we cannot exempt them kuti asapange because like I said pali mafactors ambirimbiri munthu akulandira kale ndalama zochepa exposed ku environment imene apanga banje amapeza zoti akhala tempted kuti apange zimene zozo koma nkhani yokuti kuchipatalako munthu kamagwira kuchipatala umalumbira kuti anthu andizathandiza kuti ma ethics kumene kuja ndi mtima woyipa chabe anthu amenewa azapanga treat ma patient ngati choncho so sizikuyenera zichite justify ka munthu wabwera mochedwa ka munthu ndolemera kandi munthu osauka anthu osewa as long as ndi Malawi because aliyense amapeza msonkho as long as ndi Malawi munthu ameneyo akuyenera kupatsidwa chithandizo choyenera nde munthu akulandira ndalama zochepa kakuchokera ku 25 kakuchokera kwa Luwinga kakuchokera kutiko ngati akugwira ntchito mchipatala munthu amene analumbira kuti athandizidwe odwala regardless of the status of the patient so it doesn't justify anything tabwino ajobe zipatala za ku Malawi nzaulere ifo yani maiko ena nzaulerenso kapena mwene tisamangu lankhula mwachimbulimbuli zipatala generally pa dziko lapansi maiko pa dziko lapansi pano zaboma zimakhala zaulere mwina tikamano ti zipatala za ku Malawi kuno ndi zaulere ndapanga generalize tsopano kuti maiko ambiri kapena titi maiko onse maiko ambiri zipatala za boma zimakhala zaulere mwina tisanguti ku Malawi kukha kuno kali kapita ku South Africa kandi ku England kandi ku America zimakhala zaulere zipatala za boma kafukufuku amene sitinapange kuti tinganeniza maiko onse komano tikudziwa kuti pali maiko ena amene kuzipatala za boma amalipira mwinaso maiko ena amene atizungulira timamva mbiri yoti ngati kuti amakonda kubwera muzipatala za ku Malawi mmalire a dziko linolo ngati kuti tatipatsani chitsanzo kuti ndi maiko angati pa dziko lapansi kumene amalipira ndi kumene salipira ndikungati zimene zonse zamangika fukufuku tatipatsani chitsanzo cha chipatala dziko kumene zipatala amalipira zaboma ku Mozambique ku Mozambique takhala tikumva kuti amalipira komanso ngati sakunama ku South Africa tinamvapo kuti amalipira kapena ku Tanzania tinamvapo kuti amalipira usapano ku Malawi kuno izizi zinachokera kuti zoti zipatala zikhale zaulerezi silikati kuyankha zimenezo chabwino komano chimene tinganene ndicho kuti ku Malawi kuno zipatala zimadalira ndekuti misonkho imene timapereka ndipene timafuna kuyamba kuyamba pati kuti inuyo mukapita ku chipatala cha boma imalipira msonkho ukulu kunganoti chipatalacho ndi chaulere mukulipira kupita misonkho yosiyanasiyana komanso sitikudziwa kuti nkhani iyi ingagwirizana ndi kulipira chifukwa pali maganizo ena amene akumakambidwa panopo kuti kodi anthu amene ali ndi kuthekera athu mapanga kumasonkhapo ndalama maperekapo ndalama mwachitsanzo mu zipatala zingapo kuyambira ma Central Hospital pali gawo lolipira limene munthu amasankha kuti ndipita kolipira zipatalanso za ma district ayambaso kulikapo ku gawo lolipira ndiye zonenanso kuti
amalawi ife ngakhale ife takhala tikunena mama kati kamayang'ana ndalama zothandizira kuza umoyo takhala tikunena ngakhale anduna azachuma tinawo zapo tiyomapereka maganizo mu bajeti yawo kuti muzipatala mudakhali muli njira ya makono yabwino ngati inuyo olemekezeka amasamba ndi olemekezeka ena ali amati skimu medical scheme zijanthu amapezera mwina umapereka ndalama kuti ndikadzapita ku chipatala nditadwala kampani imene imandilipirirayo imene ndimalipira tamayizira ndilipirire kuli makampani angapo malawi kuno kuli ngati Horizon Health kuli Momentum amene timadziwa kuli achina mazimu ndi ena ndiye ifeyo takhala tikunena kuti muzipatala zaboma mudakhala njira ya makono yabwino yoti ineyo ndikapita kuchipatala kuja chipatala chidzitidziwa kuti ajobe muli pa skimu yakuti ndiye ndikalandira thandizo la za umoyo skimu ija ikuyenera kulipira komanso ngakhale anzathu ogwira ntchito mboma alipo amene ayikidwa mu skimu ndi muzipatala momwemo takhala tikunena iyo ni nkhani ya kupeza kwa ndalama za umoyo kuti zinthu zisamaperewere ngati dokotala wadwala akugwira ntchito pa chipatala koma yeyo boma lumuyipirira skimu wadwala malungo akamatenga mankhwala malungo skimu jiyalipire chifukwa ngati skimu silipira ndiyoti boma lamulipirira kawiri wadya mankhwala aulere komanso ulumulipirira ndideke nkhani yomweyi sinadziwa chimene mufunsira komano ndibweretse kwa chipatala china kumene ali ndi gawo lolipiritsa la manu tinali ndi munthu amene anatifuloza anapita kumanu kujapo poti akachotsetse dzino akalipire koma akulowa pakhomo anakumana ndi dokotala ochotsa mano anamufunsa mudzatani andidzachotsa mano ochabwino kunoko chotsa mano mtengo wake ndi wakuti tiyeni tilowe ine mundipatsa hafu anapezere munthu anya anamutenga ndikalaona mochotsera mano munthu jandopereka ndalama hafu tinamuwuza kuti tipatse umboni tipite zinakanika zimene tionena basi kutanthauza kuti mchitidwe wakubawu sikutengera kulipira kapena kusalipira ngakhale kulipira magawo olipirawo anthu akumaba ndiye kufunsa ngati kunali kuti tingapeze bwanji ndalama kuti zinthu zisamaperewere muzipatala zathu zaboma ife tasatoperekapo maganizo momwe tingapezere ndalama kufati zaja tanena aja pali maganizo aziphaso zaunzika kuti titakhala kuti aliyense ali ndi iphaso yaunzika muzipatala zathu tikapitone tichiphaso ndati mmalire a dziko amene amabwera anthu amayiko ena kuti adzatenga thandizo la za umoyo lakuno apeza kuti chiphaso jalibe azadziwa amene ajazilipira amene alisinzika komanso kuphatikiza zimene tukamba za kuti anthu amene ali maskimu pa nkhani za National Health Insurance imene kumalawi kuno siyotchuka koma mayiko ena ndiyotchuka kwambiri mama gangati tikapita South Africa timakapeza mbali ya maliro imene aliyense ku South Africa ali kumudzi amatha mapereka ndalama kwina kwake kuti maliro anga kampani ina yake idzabwere imadziyendetsa chiliyonse zakudya chani koma umapeza kuti ngakhale agogo akumudzi akupereka ndalama ndi kunokonso zimanenedwa kuti amene mwina akupanga malonda mabizinesi akuti anoti akupanga ndalama bwinobwino azitha kumatenga ndalama ndikumapereka ku skimu manager kuti akadzapita ku chipatala akachothandizidwa koma iyo ni nkhani ina nkhani tukamba pano ndiyakuti muli anthu ina oyipa mtima amene akumakakamiza anthu kupereka ndalama monga anene Honorable Masamba munthu ngati alibe ndalama akapanda kupereka zotsatira zake munthuyo atolumala atolumala komanso anthu ena amatha kumwalira kumene pali anthu amene ali muululu ali muzipatala ali panzere akudikirira kuti athandizidwe apangidwe operation koma akungovutika muululu wina akupitako lero ena akhala mwina chaka chathunthu akhala miyezi 3 miyezi 4 kandi mwezi umodzi umene koma wina akupita lero chifukwa ali ndi ndalama apeza kuti apereka ndalama kuthandizidwa msanga chimene ndichoyipa kwambiri chabwino ajobe tipite kwa Innocent pang'ono. Innocent, dziko la Malawi ngakwanitsa kukhala ndi zipatala zaulere ndikufunsa funso langali chifukwa chonena kuti kumalawi kuna masubsidi alipo ambiri kuli subsidy wazafetereza kuli subsidy wa sukulu panopa kuli subsidy wa zipatala osati panopa kuma kuli subsidy wa zipatala kuyambira kalekale mmene chimayendera chuma cha dziko lino
zikutheka kapena zoyenera zizitero? Ndi nkhani yonena kuti mwina mmene chuma cha dziko lino chimayendera mwina timachipatsa pressure komanso iluku ati mwenenso anthuso mdziko muno alili ku nkhani yakapezedwe kawo ka ndalama kapezedwe kawo ka chuma. I think pamenepo pamakhalanso nkhani yonena kuti how can we balance that. Kwa mwina kupita chitsogolo titafunsa chairperson parliamentary committee pa nkhani ya zaumoyo pali zinthu zingapo zimene zabwera poyera. I think nkhani yokhudza zolipirayi pali magawo ena amene zipatala zina amalipira kuti mwina decision imeneyo anayipanga based on what. Komanso iwo omweyo anafotokozapo kuti anthu ena amakhala kutali mwina akugwira mu environment yonena kuti zinthu zina zake sizikutheka kapena alibe zinthu zabwino mu environment imene akugwiramo ntchito. So mwina zimenezo zikupangitsa mwina zinthu ngati zimenezo. Iwowa ndi anthu amene amapanga malamulo ku nyumba ku parliament kuja. Kodi nkhani ngati zimenezo akuziyang'ana motani? Ayankhe tingopita kai kwa Jason poso chedwa apa tingoyankhwa kai ndi Jason Malowa apa. Hello Jason. Hello Jason. Jason ukundimva? Hello Jason. Hello Jason. Amene yakoneka kuti otangano zinthu zina tibwerere kaye kwa amasamba nkhani ndi imene akuti ku Malawi kuno sizingatheka anthu amalipira mzipatala. Hello bwana Masamba. I think it's too early. It's too early to Pitirizani bwana. Like I was saying, the money it's too early. Kuti panopo tikanezo kuti as a country chambiretu kulipira. Dziko linolo if we look at the GDP yathu. Ndendrama zochepa zimene anthu timagwisa ntchito ngati individual GDP per capita. Now kuti so muone economy yathu ndi economy yochepa kwambiri yoti kuti tipange kunezo kuti chipatala chikhale chosalipira like in health system medical health care chikhale yosalipira ndiye kuti tinamiza napo because tidakali mu mphawi wadzaoneni anthu kuti apeze ndrama zolipira kumene ndizovuta koma pa totomeko zosiyana sikuti zamba panopo zambabe mina zakazi ngapo zapitazo ajobe atha kutiuza kuti weni mzipatalamu like ku central mwachitsanzo kuli paying wing kumene kuti inu ndine ndakhala kuti tafuna tachita ku central kuja titha kupita kumeneko kukalipira kuti tipeze chithandizo chathu. Maboma ngapo muliso mapaying wing ukasungu mwachitsanzo kuli paying wing kunchewu kuzomba mapaying wing amene ofuna amene angakwanisa kupita kumene koko amatha kupita kukalipira pamene amene sangakwanise amapita kosalipira kuja. So panopo mwina chimene tinganene ndichonera kuti ngati dziko sitinganene kuti tafikapo ndithu kuti tinaweza kuti chipatala chikhale chosalipira like the entire health system kuti ikhale yosalipira ayi. Komano madera ena ndicholinga chokuti chifukwa chimene chimavuta kwambiri ndichotiso kuchipatala kuja funding kapena kuti tinaweza kuti ku Ministry of Health funding ndiochepa. Dziko la Malawi 2001 mwachitsanzo linasaina ijamati Abuja Declaration kuti budget ya boma 15% ya budget ya boma izipita kunduna waza umoyo. Koma chisainire ni pangano imene boma la Malawi silinakwanisepo 15%. We know kuti it's just a commitment. Komabe silinakwanisepo 15%. Itha kupanga speculate panopo kuti kusakwanisa kusikuti ndikufuna mina boma limatha kufuna kuti likwanise. Koma if you look at the budget yathu
kuti boma lineza kuti 15% ipite ukuku ndekuti budget ipena pazo pakha kuti pali deficit kuli subsidy kuli zambiri mbiri kuntuna wazamaphunziro kuli zambiri mbiri. So for now kuti tineza kuti ayi chipatala chikhale chaulere chanchani amene chikhale cholipira ndekuti tinamiza napo. But what we can encourage ndonera kuti ngati boma kapena ngati dziko pamene maiko osiyana-siyana asiya kupereka funding yawo tipeze njira zina zoti tizipezera ndalama kuti ndalama zoti tikazipeza zizithandizira kuchipatalako chifukwa choti kuchipatala kuja mwachisanzo panopo even kolipirako amene kosalipirako munthu uthapita kumene kuja anthu akhala kupita kumene kuja ajoba atha kuyikira umboni anthu akhala kupita kumene kuja odwala awayeza matenda koma kumene kujawo zoti kunokwa mankhwala kulibe pitani pa pharmacy mukagula mankhwala and munthu uja akachoka pamene pachapita ku pharmacy kukagula mankhwala ndiye kuti walipira because essentially munthu amene uja amene kuti akapita kuchipatala kuja chilichonse chimene wapita kuchipatala kuja achipeze konko koma pamene tamuuze zoti munthu amene uja achoka kumene uja apite pa pharmacy akagule mankhwala ndiye kuti mwanjira ina tumuuze zokuti mwanjira ina zikutanthauza zoti munthu uyo walipira. So poyankha funso lanu padakali pano sitinganene zoti chipatala paliponse male munomu chikhale cholipira. Mbali zina anthu amene angakwanitse medical scheme ena alipire komano anthu amene sangakwanitse amenewo tiyena alandire chithandizo chaulere. For universal health coverage imatanthauza kuti wina aliyense akhale nkuthekera walandira chithandizo kwa munthu uyo tisamuyikeso pa chipsinjo choti agwe ngongole. Tizikoma nkhani ndi imene itayankhula ndi amalawi kumeneko kuti bwanji Elvis tisanayambe kuyankhula ndi amalawi mangofuna ndilumikire kuti ndinafufuza kwa anthu ena amene ndinapeza pachipatala pano amene amanena kuti nthawi zina amakhoza kufika kunoko koma chimene amalipiritsa ndi walk-in free charge imene akuti amalipiritsa chifukwa chonena kuti achoka kudera kwawo minute kumwina ngati ku health center kubwera kunoko kuchipatala chachikulu cha Zomba ndi amati walk-in free charge imene amalipiritsa imeneyo komano kuli mavuto ena amene anthu amakumana nawo. Ndakumana ndi amayi atatu apa alongosola zimene amakumana nazo. Mayi muli bwanji mawu nanu ndani makhala kuti kudakweza koma upang'ono tafotokozani makumana ni mavuto otani kunoko. Kunoko ni mavuto ambiri amene tikumana nawo atsiku ndi tsiku ndoti katikati mwa ndimemu kupita ku toilet akutikaniza kuti tizichoka ku maternity kumapita kuti sungani koma pali distance komanso pogona tikusowa mtendere kumali ya malo ogona tikamwenda nditha kugona muja kamakwana cha 10-11 ya usiku akubwera kuti thamangisa kuthirapo madzi komano chikhalire nicho panja pamene timagona apo ndipoti panyowa ndi mvula iyi akuti kuti tikagone pamene popo mavuto athu ndi amenewo. Mukalakonda pakala chitika chani mpere zanakonda kuti mwina aundunaona za chipatala chino atengepo mbali ndicho akoze mavuto amene ofati kusowa mtendere ndithu komanso pali zina zambiri zomwe zikuchitika zona kuti mwina anthu amene ali kugaina kiliniki akafuna kuti afuna athandizidwe chithandizo ngati kumbali kuti akachita operation akumalipira ndalamaso kumene koko ma 30,000 patient wanu ndofunika ndama 30,000 kuti tikampanga operation koma 30,000 eja munthu akailipereka mwina pakumata wiki kana thandizidwe mwanguti mudikire siku lakuti iyayi nofu wanu takaudula tifuna kauweze kukwizi iyayi mupite kukwizi kaperekaso kumeko kukwizi kondama yakuti pamene pamukwaze kuti munthu wafasana ndiye thandizo koma chipata chinamba kuti ndichaulere ebana kwambiri sinalija naso pani start dzino kwambiri amayi dzina ndi makhala Epe yanje gasozera ndi makhala kusongani ndafika jana kuchipatala kuno ndi patient wanga amene aloyembekezera koma zandikhuza mmoyomu titagoda usiku anatiuza adokotala kunena zoti tosta amene tituluke koma inali 12 koloko ya usiku kuti tikagone panja ndapezeka zoti pamene tinagonapo anatenga madzi ndikutsirapo nde ife chistoni kwambiri chimene tikumva chifukwa chonena zoti mapatient ena akuchira operation ndi pamene akunena zonena zoti pitani mukagone panja kodi patient wa operation ungamusamale bwanji utagona panja anthu ena asondofunika zoti kwazusa kuti akayamwise ana akumapezeka zoti ali kumagesi koma akumatithamangisa kuti tikagone panja
kunoko komboni kulibe wina aliyese amagona mukolide koma mukolide mwakupezeka zoti akuthiramo madzi mukadakonda pakadachitika chani tinakakonda amabungwe atatithandiza mwina kutimangirako komboni komanso chisamaliro chizikhala chokwanira chifukwa ngakhale patient ala kumavutika potero pokwauza adokotala amangokuza nthawi sinakwane ngomwambisira lija ife anjikasopera kusongani tenderana amayi chila ndi mmene mmakhala ine ndi Grace ali makhala kwa Matande naisi mumafuta otani amene mwakumana nawo mukabwera kuchipatala kunoko mavuto amene takumana nawo ife tabwera dzulo dzana ndi mwana woyembekezera pamene tinagona usiku anatithamangisa koma mwana ali mu maternity asanachire ndiye titagona panjapo mvula kunyowa kuvutika kwambiri so sakhala bwino matoilet akumatikaniza kuti tikalowe kumbe ifese tikudandaula kuti kuchiliranso kumuzi akutizitirisa makobiti mazifumu nanga pepopo ife tikhala bwanji malawi muno tikuzunzika akanatithandizawo nduna kuti aone kuti magadiani azipanga bwanji ndi mapatient athu Elvis kudandaula kwa amayi kuno kuchipatala chikulu cha Zomba kumene limankhula nawo mavuto ena amene amakumana nawo kuno akabwera kuno kuchipatala ndabe aboma ifeyo ngati komiti ya health ya zaumoyo ku nyumba ya malamulo ntchito yathu ife ndikuonesesa kuti abomaja akugwira ntchito bwino komanso budget ngati ya Ministry of Health ifeso mwina tikutengapo gawo kupanga advocate monga panopo parliament kukumana kuti ikambirane budget udindo wathu mmene tinawo ifeyo ndoti akapanga present budget ja pa 27 Minister of Finance ndekuti ifeyo timapitano what they call cluster mmene muja makomiti osiyana-siyana amapitano kukasanthula budget by budget kapena vote by vote so ifeyo ndekuti imeneyo izakhala tikuunika budget yathu ya unduna wa zaumoyo mmene tikuunika budget yathu ya unduna wa zaumoyo tikhano tikukumana ndi ma stakeholders mwachitsanzo tithakumana ndi ku Central Medical Stores Trust iwo akatiuza kuti ife mmaplani athu ndrama zimene tinaposa zikuti tigule mankhwala chaka chinocho cha 2026-2027 chaka cha boma ndrama zathu ndi 10 billion mwachitsanzo then budget imu mwina atipatsa 8 billion tatithandizani kuti mukapemphere ku nduna wa zachuma kuti akweze chifukwa akatipatsa ndrama izizi ndekuti ntchito yathu zitigwira bwino so timakumana ndi ma stakeholder osiyana-siyana pamene tikumana ndi ma stakeholder osiyana-siyana zina zimene timaunika ndi zimenezozo kuti kodi mbudget imene iyi anthu ogwira ntchito anazo kuti alemba ngati ndi ngati anthu amene asawalemba zisokoneza bwino ntchito za umoyo kodi nyumba za madokotala za anamwino atamanga zingati kodi zinthu zakuti apanga bwanji ndi udindo olemba ntchito ndi boma ifeyo komanso mabungwe ntchito yawo ndiyongothandizira kuti okay apo pali gabu zinthu zikuti ziyende bwino asinga boma tayang'ana mbali ifeso ntchito yathu ndionesesaso kuti okay ndrama zimene takupatsana aboma zoti mugule mankhwala kodi ndramazo mwaguliradi mankhwala ngati simunagule mankhwala ndramazo zapita kuti nkhani za corruption nkhani zosiyana-siyana zimene zingasokoneze ntchito ya zaumoyo zimenezo ifeyo ngati komiti yathu ya zaumoyo ku nyumba ya malamulo ndi ntchito zathu zofuna kuunika kuchita kalondolondo pa zimene aboma in this case unduna wa zaumoyo ukhala kupanga so wangathisanu olemba ntchito ndi aboma ifeyo ndi ongothandizira kunena kuti zimene apereka mbudget anduna za chumaja zogwira ntchito pa ground kuti zisasokoneze ntchito wa zaumoyo